Hello guys, good morning. Aro aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase aro moi laga notun channel te welcome kuri ase. Moi aji kila video halibo koile moi ekta moikhan 2007 enika te moikhan bi gana laga cassette ekta ulaise na, video audio bi ulaise aro video bi ulaise. Etu karne etu time te ami khan kinika dukh kurise aro kun khan para ami khan ke modot dise na, aro etu time laga 2007 tu hoile itya nohoi na, bishi sal aise. Etu karne etu time te ami khan kina kurise etu laga story olop kobole mon ase. Etu karne apni khan kunuba notun ase koile subscribe, like, share kuri dibi de koi kena apni khan logote bishi request kuri ase. So moikhan 2007 age te etu Mizo khan na, Mizo khan para gana gai kena ekdum popular thakise. Whole North East te etu bishi popular kuri kena ami khan bi etu para bishi inspire kurise na, moikhan bi bishi takhan nishina bishi gabole bishi mon thakise. Hoile bi ami khan etu kinika kuri ase, ki kuribo na najani kena thakise. Hoile bi moikhan sadi khan enika yate kot kot jaga te para na, alag jaga para sadi kuri kena aise, kot jaga para sadi kuri kena aise, enika bosti alag jaga alag para jama kuri kena ami khan thaka karne moikhan tu Rinung Thalan koi kena na, same stage na, same stage enika ami khan ekta jaga te jama kuri kena thaka laga group enika ami khan nijor kotha para hi. Aro tai la ami khan laga title tu hoile Akin Aying na, ami khan laga faith tu rooted kura enika cassette banaise. So etu time te moikhan tu bishi ami khan laga jaga te eku enika studio thaka nai. Ajikali hi 2-3 years enika hobo naki yate studio thaka. Hoile bi ami khan thaka time te tu Dimapur te bi kot jaga te ase, kinika kure na, poisa bi kiman loi, eku najani kena andas te ami khan etu bisari jaise de. Hoile bi etu naja age te moikhan ena sati khan ami khan meeting loi kena ami khan seven jun thakise. Ami khan sat jun te mota ekjun hi thakise. Maiki khan ami khan six jun aro mota ekjun hi thakise. To moikhan ena kotha kuri kena ami khan song compose kurise na, occasionally eni kunuba Father's Day laga, noile Mother's Day laga, khali tate Christmas laga hi thaka nai hola, noile Children's Day laga, noile Good Friday laga na, etu khan aro alag alag etu donation day thake na, enika etu khan laga day karne enika eni offering laga eni 12 song ami khan etu compose kuri kena moi la sati ni ekjun tai etia Tuensang te ase, tai para hi bishi bhag tu tai para hi compose kurise de, aro moikhan kunuba para ekta duita enika jama kuri kena moikhan etu song tu compose kura tu every Sunday after devotional service na ami khan etu gana practice kuri thakise. Etu time te sati ni ekjun la ghor te hi enika practice kuri thaka tu, aro tai ama baba bi bishi bhal manu, taikhan tu ami khan church laga treasurer thakise, ghor tu mission, ami khan mission ena koi thakise na, to enika thakise. To ami khan bi bishi khushi pai kena taikhan laga hospitality sai kena moikhan bi bishi khushi pai kena tate ena gana practice kuri thaki kena 1 year, ek sal nishina tu pura ami khan 12 song tu ena practice kuri kena ami khan poisa bi kiman kiman contribution kurise, etu tu moi pahuri jaise de. Hoilebi moi etu time te moi school ekta te, around Mount Saramati School koi kena yate school ekta ase, itya tak ase, hoilebi etu la school te moi eni nursery khan na class LKG, UKG khan logote ami enika ABCD 1 2 enika hikai kena moi tate moi la salary tu hoile 2000 thakise de, 2000 thakise. To etu khai kena ena thakise. Aro ena ami khan jabole time te moi tu pocket money bi nai, na, aro contribution bi dibole nai. Etu karne moi school la owner tu hoile ami khan nijor manu hi thakishe, bishi bhal manu thakishe, manu ke bishi morom kura manu thakishe, aro tai la bacha bi ami khan sob shadi kura manu khan hi thakishe de, hoile bi etu bhuini tai la bacha etu hi young thakishe tai. To tai bi moi khan logote eneka eki logote ekdum didi bhuini nishina moi duijun tu eneka school te birai thakishe. To tai la baba logote ami, moi duijun ena mangishile advance para 5 months la kun para eneka bisas kuri kena dibo na. Hoile bi ami khan bi misha koa manu nohoi, etu karne tai khan bi bisas kuri kena moi logote 5 months advance na, etu bi kam kura laga nohoi. Hoile na kura age para 5 months laga salary tu 10,000 dishe de. Etu loi jai kena moi tu sati khan logote etu ami khan contribution te halishe, aro remaining tu hoile moi bi moi la pocket money kuri kena eneka moi khan etu loi kena Dimapur te jaishe. Dimapur te jai kena ami khan etu statue khan bi kiman thakishe najane, moi khan iman tu najane, hoile bi Fido Music Studio koi kena etu Sir Gasto laga thakishe. To moi khan tate jai kena huta huti kuri kena tai bi ami khan logote bishi morom kuri kena ahishe, aro moi khan tai logote hudishile kunuba ena video bi banai ase na nai ena koishile, video tu alak manu logote nabanaile, moi logote tu video tu nabanai, hoile moi logote tu ene audio khan hi ena banai ase ena koishe. Thik ase, moi khan first tu audio hi banai lobo de koi kena ami khan tate 12 song hua tu tai bi bishi shock lagise de, sir bi bishi shock hoise, aiya, iman gana ena koishe. Aro 10ta hi kuribi na, audio cassette na, etu tape record te bajabo laga audio cassette te tu ekta phale panchta, ekta phale panchta, ena hoile bi hoi jabo etu karne. 10 hi gabi koishe. Hoile bi ami khan tu iman dukh kuri kena practice kuri kena ahishe tu na. Kali porsu moi etu Dreams Unlimited khan la etu video ekta etu YouTube channel te sai kena moi ami khan gana ga laga bishi yaad ahishe de. Tai khan bi bishi ani kena etu, aya, iman olop bi gabi koishe, ahishe, ahishe, church para pathaishe, etu karne ki hoile bi gabo, ena koi kena koa nishina. Ami khan bi etu nishina, etu la story nishina hoishe. Ami khan la tate tu, ami khan la story tu na, olop related hoi jaishe. To ami khan bi 12 tu nagabi, 10 hi gabi ena koishe, hoile bi ami khan tu, aya, Dimapur te jabole tu, etu time moi thaka jaga yate para tu Dimapur jabole tu bus bi nai, moi khan bishi dukh kuri kena birai na, yate para Kiphire jabo, aro Kiphire te para hi bus te ena jai thakishe, etu bi ticket paile napaile eneka na. To moi khan satjun ase to, to satjun tu aha jaha kuribole kharcha tu bishi jai ase, aro tate kha lua bi. Ena hua karne ami khan morom para apni dukh kurile bi eni 12 laga tu time loile bi kuri dibi koi kena ami khan tu 12 la gana tu pura audio banai loishe. Etu piche te moi khan eneka video bi banabole mon ase ena koa tu Ajay Kumar koi kena na, eneka short films khan, short video khan ena tai khan film banai thakishe, to tate tai bi eneka daku thakishe de, gunda na. Eni sabole bi tai gunda nishina hi ase. Tai bia paile bi pabole dibi. Tai logote etu Sir Gasto para tu koishe, ami khan tu eneka video tu naloi, etu karne tai logote kotha kuri dibo, tai khan tu eneka tai bi shooting kuri thake ena koishe, etu karne tai logote pathai dibo de koina kotha kuri kena, aro Sir Gasto side te Susang koi kena thakishe bhai ekjon, to tai para hi jai kena eneka kotha kuri di kena shooting kuribole ja tu hoile ki misha kobo, ami khan tu bishi bia paishe. Tai para video shoot kuri dia laga video tu ekta bi lua nai. Poisa tu ek toka bi nachari kena moi khan eni tirai dishe de, hoile bi ahi kena ekta bi nabikai kena eni phelaishe na. Phelaishe matlab eni etia tak kote phelabo na, eni rakhi ase de rakha tu. Hoile bi tai shooting kuri dia tu na blueprint kuri kena kapra white na plain rakhi di kena etu osor te khara kuri kena eneka tate hi tai etu editing kuri kena alag alag jaga foreign country laga eni scenery khan nohole eni birds khan na Jaga khan tu enika alak foreign country laga hali di kena thakishe. To moikhan tu etu tu satisfied hua nai, kile mane ami khan nijor laga jaga laga background hi lage na. To tai ami khan laga background tu enika hali di kena thakishe. To etu khan background tu moikhan bhal pa nai. Hoi, bishi bhal tu ase de, bishi sundor ase. Hoile manu khan etu bisas hobo na ki na, nijor manu khan para tu bisas nahobo to. Etu Nagaland te enika jaga nai. Etu kot laga ase, etu tu misha ase, enika bi kobo to. Etu karne moi khan etu tu philaishe. Aro second time aro bi video aro same song hoile bi second time video lobole ulaishe. To tate tu ami khan olop, ami khan la financially poisa tu short hoi jaishe. Etu time te moi la satini ekjon para moi khan eki logo gai ase, to tai para hi ami khan logote 30,000 nishina tai enika hali di kena video tu release kuri loishe na. To etu Ajay Kumar para moi khan loi kena birai time te ki kobo na, ami khan logote iman bosti manu nishina hi bishi treat kuri na, ekdam ami khan logote gali dibo. At least ami khan notun notun face look kurishe, tai bi olop tu ami khan ke bi respect kuribo lage na, ekjon ekjon para respect kuri kena kotha kuribo lage. Hoile bi ami khan ke hodai gali di kena birai ase. Hoi, ami khan bi first time thakishe, to najana tu ena kuribi, ena kuribi, bhal kotha para bi ekdam kobole pare to. Aro Dimapur te jaga iman sundor sundor jaga ase, iman bhal bhal jaga ase. Etu khan te loi ja nai tai para. Hoile bi kher na, kher jane na, ghor bana la kher. Etu khan ula jaga te, nohoile ami khan mekhela, nijor traditional la mekhela uri kena aro tate na mekhela urishe koile pencil heel khan tu olop tu lagabole lage to. To etu khan lagai kena enika hal mari kena thaka te birabole dishe. Aro ami khan ja tu hoile June te thakishe hola, moi aro sister ekjon na etu school owner la bacha, moi duijon tu summer vacation thaka karne, summer vacation time te video khan etu khan lobo kena ja laga ase to. Aro bi moreover etu winter time te tu aro bi eni dry season hi thaki na. Etu karne summer time te enika green leaves khan thaka time te enika kot kot jaga te hoile bi eni manu khan la compound te hoile bi flowers khan hoile bi etu time te bishi blooming time aro green leaves khan thaka time te hobo ena bhabna kuri kena ja tu misha mishi rasta te hi enika loi di kena ekdam bia lagishe de aro satisfied nahoi kena wapas ahishe. Thik etu video tu ula piche te tu sa time te iman moikhan bishi mon bikhaishe. Etu karne charibi, etu chari dibi. Moikhan life te etu hi last hobo bi pare na, first and last hobo bi pare. Etu karne alag banai lobo koina second time ami khan etu video banabole jai kena kotha kura time te aro tate Sir Anok koi kena Ao manu thakishe, Sir Anok. Moi this time last year moi jai kena moi etu bisara time te tai laga state etu nathaka hoi jaishe naki, manu khan koishe nai koishe na ki jane, najane hoile bi tai para second time te ami khan video loi dia tu bishi tai para bi bishi morom kuri kena na moi khan ke tai para tu style bi enika kuribi, enika berabi, enika jabi na, enika tai kuri di kena ami khan dress bi kiman bar change kuribole thakishe, etu bi eni tai tu rukhi kena enika change kuri kena kile mane kiman din jabo eman din ami khan laga poisa hi kharcha hobole ase tu na. To tai tu eni rukhi kena enika kuribole di kena etu laga tai para banai dia la cassette bi ami khan ulai loishe. Etu time te ami khan enika cassette banai kena bera time te ami khan laga MLA late Toriju tai la family taikhan para, taikhan ghor te ahi kena bohibi koi kena moi khan ke mati kena bishi morom kuri kena bishi bhal para ami khan treat kurishe de ami khan ke. Aro hi ma'am laga gari hi di kena ami khan aha ja kurishe. Khuma bi tate khumai, kha bi tate khai. Tai tu iman khushi pai kena ami khan ena gana ga tu ami gabole naparile bi, ami kuribole naparile bi, apni khan ena kura tu moi bishi khushi pai ase de koi kena etu ma'am para tai la gari duita ena pathaishe la, enika loi kena ami khan tu eni sumo enika bi pathaishe de. ami khan ini tate kha lua khan, moikhan la dress khan na ki ki khan bi eman bhari thakishe toh, aro tate moikhan satjun ase, gari chutu te tu najabo, toh tai khan para enika gari tu free hi rakhi di kena ami khan tate aha ja kuri kiman time loi kena birele bi etu tu ami khan, apni khan kiman din use kuribo apni khan laga nishina ase de, ena rakhi di kena ami khan eman bhal para eku problem nahoi kena hi biraishe de. Aro ami khan enika shooting kuri kena jungle khan te bi enika na ketiaba ena jai kena rati hoina ekdum dukh pai kena ahile bi etu time te taikhan para apni khan bishi dukh paishe, etu karne etu khabi de koi kena ami khan logote soup banai kena soup bi khilai de, murgi na local murgi khan para. Hodai morning, evening ami khan bhat kha time te mangso logote hi khilaishe. Etu khan sob tu hoi ami khan gazette te ula time te bi video de na kun para ami khan ke ki para modot kurishe, etu khan sob tu acknowledgement tate likhi kena ulai dishe. Hoile VCD la cassette thakishe na. Toh etu khan te etia tu sabole napare toh etu karne etia tu ami etu last year jai kena Sir Kashto logote koi kena etu cassette tu bishi manu para bishi jor kuri kena nijor la channel te na YouTube channel te halibole bishi try kurishe de. Hoile bi Sir Anok para koishe, kunuba para etu duplicate banai kena bi tai khan bikai khabole pare, etu karne moi etu tu manu khan jor kuribo naparibo nimite moi etu hide te rakhi di ase de koishe moikhan logote. Toh etu master cassette na, cassette tu hi loi jaishe koile etu tate para hi ulabole paribo ena koishe. Toh master cassette tu moikhan logote ase toh, toh etu karne moi etu master cassette tu loi jai kena Sir Kashto logote dikhaishile, tai para hosa ase, hide kuri kena thakishe, hoilebi moi etu te para ulai kena ami banai dibo de koi kena tai banai dishe. Tai alak manu logote ase hoile bishi loi dibo, hoile bi apni khan tu moi la customer khan thakishe, tai khan apni khan etu gana ga tu bi moi aro bi recollect kuri ase na, etu time te music kinika hali dishe, ki kurishe, moi bi etu time te olop iman tu experience thaka nai, hoile bi aya apni khan la etu music khan huni kena moi bi etia hi aro bi yat ahi ase de koina tai para iman khushi pai kena tai para khali one song ekta gana halia te khali 500 loi dibo ena koishe. Toh 12 song te tu 6000 ulaishe na. Ena hua tu moi advance para tai logote 6000 tu ini di dishe. Ena kuri kena tai para hi ini occasional hisab te moi Father's Day time te etu la gana serial number iman etu hali dibi, Mother's Day time te etu hali dibi na ena tai logote aro Good Friday te etu hali dibi, Palm Sunday te etu hali dibi ena tai logote koi koi kena tai para hi hali dishe. Moi logote hali kena moi para halibo ena koa tu moi la phone te etu loading kuribole napari kena hoi jaishe. Etu karne tai para hi hali di aishe. Toh tai ke bi bishi thanks koi ase. Tai ke, tai bishi time napai kena bishi busy thakile bi ami phone kuri na hudia time te thik ase, thik ase, moi aji try kuri sabo de ena kuri na tai hali di di ahi kena moi la channel te etu Rinung Thalan koi kena thakibo de. Etu tai para sob moi la channel te hali dishe. Etu karne sir logote bi bishi thank you koi ase. Aro ami khan laga late MLA to Riju, tai la family khan, sir tu hoile muri jaise, hoile tai la family aro ma'am tu ase, aro bacha khan ase, tai khan sob manu logote tai khan laga hospitality aro tai khan laga contribution nimite bishi thank you de. Enika tai khan logote Isor laga blessing hi mangi di kena ami khan tai khan logote thanks di ase. Aro moi la sadini kun para ami khan logote poisa aro modot kuri kena ami khan second time, moikhan second video aro bi lobole tate short hoi ja karne apni para ami khan logote poisa modot kuri dishe. Etu tu release hua piche te tai etu bikai ja time te tu bishi bhag para etu baki para hi luishe aro etu tu nadira hoi jaishe. Etu karne ami khan bi etu tu tai logote dira bole para nai. Tai kiman halishe, 30 na etu above thakibo na below thakibo najane, hoile bi ami khan bi apni logote etu dira bole para nai. Etu karne Isor nam te maaf kuri dibi. Tai bi namanga hoi jaise de, ki misha kobo. Ini tai para bi, "Cho, apni khan tu etu ki para ami logot te terabo?" ena dhamali ekbar tu kurishe, ekbar duibar tu hoile bi ami khan etu baki para hi loi kena etu khan natera hoi ja karne ami khan bi tai ke etu bi tera bole napara hoi jaise. Etu karne tai logot te bi bishi maaf mangi ase. Ami khan etu face to face kobole naparile ena nakoise koile Isor logot te bi ami khan pap ase tu na etu tu. Etu karne moi tu on behalf of ami khan Rinung Thalan la group nam te Satini logot te, friend logot te bishi maaf mangi kena etu ami khan tu tera bole napara hoi jaise. Aro moi khan logot te ekjon mota ekjon hi thaka tu tai bi last year muri jaise. Tai tu duty thakishe de. To manu nishina hoi kena ami khan logot te iman interest para na tai bi tai la awaz bi iman bhal. Ami khan la gana te kiman tenor jai ase na, tenor part tu mota laga, mota para ja bishi gana tu sweet huni to. To tai ja tu bishi bhal para sob te tai etu tenor tu tai thakishe to. Ami khan bi ajikali etu hunishe koile tai ke yad kuri kena bishi mon dukh lagi ase, hoile bi upai nai. Ami khan sob tu dunia te hodai thakibo karne aha nohoi, ekdin tu muri jabole ase. Etu karne tai la family khan logot te bi mon dukh nakuribi de koi kena ami etu bi tai khan logot te bi request kuri ase, Satini logot te bi etu request kuri ase. So, etia tu moi khan yate ami khan tinjun nishina hi ase, hoile bi bhuini etu tu tai bosti te jabo ahibo ena tai bi up down kuri thake, aro Satini ekjon nurse tu hoile hodai tai khan busy thake, nurse khan tu na tai staff nurse ase. To tai khan morning phale duty thakibo, kitiaba night shift thakibo, kitiaba day shift thakibo, eneka tai khan bishi busy thaki ase. Etu karne moi khan bi log pachi na kuri kena eneka hi ekta jaga te thakile bi eneka hi thaki ase. So, sati khan alag alag te eneka bhag kuri kena thakile bi moi khan etia tu aste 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 para kiman ami khan laga sal bishi hoi jai ase, etu nishina ami khan tu buri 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 hoi jabole ase. Hoile bi remember ekta ami khan etu memorable karne kuntu ami khan gana gaishe, etu tu moi eneka moi la channel te hali di kena ase. So, ami khan sob alag jaga te thakile bi murishe de eneka hi hunibo bi pare. Etu karne sob manu prarthana te hi yad kura baji kuribo, aro phone te para hoile bi kitiaba phone kuri thakibo. Etu karne apni khan sob bi bhal para hi thakibi de, aro moi bi yate ahi kena etu ama baba osor te nohoi, aro didi bhuini khan thakile bi tai khan osor te bi nohoi, moi bi yate ahi kena apni khan hi moi laga sati khan aro moi mon dukh aro khushi khan bi share kuribole jaga thakishe hoile bi apni khan bi yate nathaka hoi jaishe. Etu karne moi bi bishi bhag tu bishi lonely thaki ase na ekdum. To bishi yad kuri ase, hoile bi upai nai. Ami khan maiki khan tu hoile eneka alag alag jaga te thakibole hi ase. Etu karne alag jaga te thakile bi Isor laga blessing hi apni khan logot te rakhi dibi de koina moi la prarthana rakhi di ase. So guys, ami laga video tu aji tu moi 20 above nishina hi minute tu jai ase. Hoile bi upai nai na, kotha tu koi jaishe koile eneka hi koi jabole olai. So, ami eneka kitiaba moi la story khan na ki happen kuri aishe, etu khan eneka koi jabo. Etu karne morom para apni khan moi logot te etia bi bishi support dibi de koi kena apni khan logot te request kuri ase. Moi la video yate para hi khotom kuri ase. So, apni khan sob manu last tak sai dia karne bishi thank you. Thank you so much. Aro next video te log kuribo de. Bye bye.